Meitra Rebbe Beit Shemesh. At the tone, please record a title for the shiur, and at the end, press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. ערב שיש של פסח שיעור א' באמעריקע תשפ"ב. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. שלום וברכה גוט מועד. דער אייבערשטער זאל העלפן זוכה זיין צו אלע ישועות. און זאגן אפאר ענינים פאר שביעי של פסח, אסאך זאכן וואס מ'דארף שמועסן. רעדט אסאך אין די ענינים פון זכר ליציאת מצרים. וואס איז דאס די אלע ימים טובים וואס דאס איז זכר ליציאת מצרים? גערעדט אויף אסאך אופנים. ועל כל פנים ס'איז דא א ענין אין דעם אז די אלע ימים טובים וואס איז געווען יציאת מצרים אז די נשמות זענען ארויס פון די קליפות, די ניצוצות הקדושה זענען ארויס פון מצרים, און דער ענין איז זכר ליציאת מצרים חזר'ט זיך איבער יעדן שבת יעדן יום טוב, און ס'איז אזוי ווי מיר שמועסן ס'איז דא ניצוצות וואס אפילו שבת האבן זיי נישט די זכי' ארויסצוגיין ווייל די שבת איז גאר א הויכע קדושה. דווקא די יום טוב איז א קלענערע קדושה גייט אראפ אין די קלענערע דרגות, און ממילא איז די נשמות הנדחות וואס שבת האבן זיי נישט קיין תיקון, נשמות הנדחות בזה ובבא האבן א תיקון יום טוב, מ'האט שוין גערעדט נאכאמאל חנוכה פורים, אבער על כל פנים יעדע שבת יעדע יום טוב האט זיך זיין יחודיות. על כל פנים, און דאס איז די ענין וואס חזר'ט זיך איבער יעדע יאר ביים סדר נאכט אז אלע אידן האבן א תיקון און מ'גייט ארויס. אבער ווען מיר שמועסן. די כח איז אלעס ביים סדר נאכט, אלע ענינים פון יציאת מצרים וואס איז יעדן שבת יעדן יום טוב, איז תחילה למקראי קודש די מקור הייבט זיך אן ביים סדר נאכט, דער ענין פון יציאת מצרים ביים סדר נאכט, אבער בפועל איז דא זאכן איז דא נשמות וואס האבן אפילו נישט דעם תיקון ביים סדר נאכט נאר שביעי של פסח ראתה שפחה לאם מלכותך וואס ס'גייט אראפ אין די נידריגסטע דרגות פון מלכות און און דעמאלטס האבן אלע דעם תיקון. דערפאר האבן מיר שוין גערעדט אפילו פארציילן קריעת ים סוף דארף נאך ביים סדר נאכט, ווייל דער סדר נאכט מאכט די קריעת ים סוף. דער סדר נאכט מאכט סדר. גרייט מען זיך אן און דערפאר איז ואחרי כן יצאו ברכוש גדול וואס איז געווען ביים סדר נאכט איז געווען אסאך ווייניגער פון די ביזת הים, ווייל דער תיקון בשלימות ווערט טאקע שביעי של פסח. נאר מען איז מעורר דעם ענין ביים סדר נאכט דעמאלטס ווערט סדר. און מ'האט שוין גערעדט דער ענין פון מצרים איז, אמאל איז דא דער מענטש האט שוין נישט קיין בחירה אפילו, אזוי היינטיגע צייטן, און ביים סדר נאכט איז מען זוכה אז פרעה דארף משחרר זיין אז מ'זאל באקומען צוריק די בחירה, אז ווער ס'וויל ווער ס'וויל דינען דעם אייבערשטן זאל קענען, און דער און דער ענין ווערט נגמר בשלימות שביעי של פסח. ווייל ביים סדר נאכט איז מען נאר ארויס פון מצרים, אבער יעצט איז ממש געווארן וירא ישראל את מצרים מתים על שפת הים אז די קליפה ווערט אינגאנצן בטל. נישט נאר אז אונז זענען שוין מער נישט דארט, נאר ס'איז שוין בכלל נישטא אזא זאך. ולא יהיה שריד לבית עשו. און דעמאלטס איז מען זוכה צו יראת שמים באמת, וייראו העם את השם, אוודאי אין די גרויסע אורות איז געווען ביים סדר נאכט מער, אבער אזעלכע אורות פון עד שתחפץ אז ס'זאל בלייבן, דאס איז די תכלית פון נעילת החג, דאס איז מער שביעי של פסח, וואס ס'קומט אזא אור וואס ס'גייט אראפ אין מלכות אין קלענערע דרגות אבער א אור וואס ס'בלייבט. כדוגמת חנוכה פורים וואס איז געווען קלענערע ניסים אבער די השפעה פון דעם איז געווען אסאך שטערקער. איז די אלע ענינים פון רכוש גדול, די נשמות און די ניצוצות הקדושות גייט ארויס ביים סדר נאכט און און נאכמער שביעי של פסח. כ'וועל געבן א דוגמא למשל ווי ר' נחמן ברסלבער האט געזאגט אז ווער ס'נעמט זיך נאר אונטער נישט צו זינדיגן במזיד און ער וועט קומען אויפן ציון און זאגן תיקון הכללי מיט די צדקה די גאנצע זאך וועט ער אים ארויסנעמען פון שאול תחתית. האבן שוין גערעדט אסאך מאל דאס מיינט נישט פון גיהנום דאס איז נאך א זאך אבער די עיקר שאול תחתית מיינט מען אויף די וועלט ס'דא מענטשן וואס האבן שוין נישט קיין בחירה און ער מוז שוין אנקומען צו צדיקים בזה ובבא זאלן אים ארויסנעמען פון שאול תחתית ווייל דער אייבערשטער אליין קען אלעס טון אבער ס'איז דא א קטרוג מאכט עס דער אייבערשטער בעקיפין הפוך על הפוך כאילו אז דער צדיק מאכט עס באמת איז אלעס דער אייבערשטער אליין אבער דאס איז די בחינה וואס וואס מ'דארף אנקומען כביכול אמאל דארף מען אנקומען צו צדיקים כדי מען זאל וועלן תשובה טון, אז מען טוט תשובה איז שוין גוט, אבער אז מען זאל וועלן תשובה טון. דערפאר בין איך אלעמאל ממליץ א יעדער איד, כ'זע נישט דווקא קיין ענין פון ראש השנה אין אומאן, אבער איינמאל אין לעבן איז מומלץ פאר יעדער איד צו זיין, ווייל קיינער ווייסט דאך נישט אין שאול תחתית, און דא איז דא א הבטחה פון א צדיק. ראש השנה איז שוין די ענין פון די חסידים משורש נשמתו, אבער יעדער איד, און אויף דעם זאגט מען יעדן טאג השם העלית מן שאול נפשי, דער מענטש דארף זען צו ארויסגיין פון שאול תחתית און דאנקען דעם אייבערשטן פאר דעם און בעטן דעם אייבערשטן אויף דעם. און דער אמת איז, די אידן אין מצרים זענען אויך געווען אין די בחינה, זיי האבן שוין נישט געהאט קיין בחירה, זיי זענען ממש געווען אין מ"ט שערי טומאה, און היינט קען אפילו זיין נאך מער אין נ' שערי טומאה. און אויף דעם האט מען געשיקט דעם צדיק משה רבינו דער מבחר הבריאה זאל ארויסנעמען די אידן, ער זאל מכניע זיין די קליפה פון פרעה און ארויסנעמען די אידן פון מצרים, מכניע זיין די עשר כתרין דמסאבותא, געווען מכות וואס משה רבינו האט געדארפט טון, ס'איז געווען מכות וואס א אנדערע סארט צדיק עמוד העבודה שושבינא דמטרוניתא אהרן הכהן האט געדארפט טון, ס'איז געווען זאכן וואס ביידע צוזאמען האבן געדארפט טון, און ס'איז געווען מכות אזוי ווי ערוב, דבר, און מכת בכורות וואס דאס איז די עיקר יציאת מצרים, וואס דאס איז נישט געווען דער צדיק, דער אייבערשטער אליין הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. וואס קומט מען זאגן מיט דעם? אז באמת די יציאת מצרים מאכט טאקע נישט דער צדיק, די הכנה, געוויסע מכות, באמת מאכט עס דער אייבערשטער אליין. די יציאת מצרים ממש מאכט דער אייבערשטער אליין. וואס דאס איז די בחינה פון ראש השנה אויכעט המלך וואס דער אייבערשטער אליין מאכט עס, נאר דער צדיק מאכט א געוויסע הכנה צו דעם, ער ברענגט צו דעם מענטש צו דעם אייבערשטן, און דעמאלטס ער קומט אן צום אייבערשטן ברענגט דער אייבערשטער ארויס דעם מענטש פון מצרים. אני ה' אלוקיכם לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. נאר צו וואס קומט מען צום צדיק, דער צדיק זאל מקרב זיין צום אייבערשטן, און דעמאלטס האט מען שוין אלע ישועות ברוחניות וגשמיות. און באמת איז אלע ימים טובים און שבת זכר ליציאת מצרים, ווייל אמת דער ענין פון יציאת מצרים מ'זאל קענען ארויסגיין פון די קליפה האט זיך טאקע אנגעהויבן ביים סדר נאכט, און דאס איז טאקע די עיקר, אבער למעשה מעין זה איז דא יעדן שבת און יעדן יום טוב, און יעדע מאל האט זיך זיין יחודיות וואס ס'האט נישט אין אנדערע יום טוב, יעדער שבת און יעדער יום טוב האט זיך זיין יחודיות וואס איז נישטא אין א אנדערע שבת און א אנדערע יום טוב. שוין גערעדט פון דעם, פסח ווי דער בארדיטשובער זאגט יעדן טאג קען זיין צוויי בחינות, פסח איז דא יעדן טאג צוויי בחינות. באמת שטייט פון אר"י הקדוש וויאזוי די עשר מכות ארבעט אז ס'איז אויך געווען אין יעדע מכה צוויי בחינות. פשטות האבן מיר שוין גערעדט ווי רש"י זאגט ס'איז געווען כסדר מלכות פשט מתתא לעילא, אבער באמת זאגט דער אר"י הקדוש אין יעדער מכה איז געווען צוויי בחינות, ס'איז דאך אלעס נגוף ורפוי, פסח איז אויך דא יעדן טאג צוויי בחינות. יעדן טאג איז דא די בחינה פון די ספירה און די בחינה פון פסח. אין די בחינה פון פסח האלט מען שוין מער. האלט מען שוין ווייטער, אין די בחינה פון די ספירה האלט מען נאך מער אונטערשטעליג. ווייל די פשט איז, די בחינה פון די ספירה איז וספרתם לכם דאס איז אונזער עבודה. אין די בחינה פון פסח איז דער אייבישטער האלט מען שוין ווייטער. יעדן טאג איז די בחינה פון די ספירה. אבער למעשה איז יעדן טאג פסח עסט מען די מצה צוצוהעלפן וואס דאס גרייט אן אויף די עבודה פון אנדערע וואך אין די ספירה, מצות יאכל לשבעת הימים. איז היינטיגער טאג ערב שביעי של פסח, מען האלט שוין, האלט מען שוין. אין די בחינה פון פסח האלט מען שוין יסוד, אין די בחינה פון די ספירה האלט מען נאך הוד. אין די בחינה פון אונזער עבודה איז מען אין די בחינה פון הוד שבחסד. הוד איז טאקע קירוב רחוקים, הוד והדר בבית אלוקינו. אבער אין די בחינה פון פסח, אין די בחינה פון די כוחות וואס דער אייבערשטער גיבט אונז, האלט מען שוין היינט די בחינה פון פון די בחינה פון יסוד, וואס היינטיגע טאג געבט מען די כח אויף די זעקסטע וואך פון די ספירה די בחינה פון יסוד. און ס'ווי דער בארדיטשובער זאגט אין איין טאג קען אין איין טאג קען זיין צוויי בחינות, און דריי בחינות אזוי ווי מ'האט שוין געשמועסט. די זעלבע זאך האבן מיר אויך גערעדט אין די בחינה פון ששת ימים תאכל מצות, שבעת ימים תאכל מצות, אז ס'איז צוויי בחינות, צוויי דינים, א דין פון גברא און א דין פון חפצא. ס'איז דא די בחינה פון גברא אז מ'דארף זיך וואשן יעדן טאג חול המועד און בפרט שבת און יום טוב, און ממילא דארף טאקע זיין זיבן טעג דאס איז שבעת ימים תאכל מצות. און ווייטער איז דא די בחינה פון חפצא וואס אפילו די מצות עשה שאינה חיובית אבער ס'איז דא א ענין אין די רצון השם אז יעדער איד אויף די וועלט זאל עסן מצה יעדן טאג, דער בחינה איז דא ששת ימים. ווייל ביום השביעי שמעלין בקודש א העכערע בחינה, אזוי ווי יעדע עצרת אז ס'דארף נישט זיין קיין מצוה ספעציפיש, ס'איז גרויסע אורות אז ס'פעלט נישט אויס קיין דאס. איז דא א בחינה פון שבעת ימים און ס'איז דא א בחינה פון ששת ימים. מ'וועט רעדן ביי די קומענדיגע שיעור באריכות. אין די בחינה פון שביעי של פסח, וואס איז דאס די יחודיות פון שביעי של פסח, מלכותך ראו בניך, און דא אין דעם אויך א בחינה אז מפלתן של רשעים וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, די די מלכות שבקליפה איז געווארן געבראכן אינגאנצן, דאס איז נאכנישט געווען די ערשטע טאג פסח, דאס איז נאר געווען שביעי של פסח. די ערשטע טאג האבן זיי אונז נאר משחרר געווען אבער זיי זענען נאך געבליבן. ווען זענען זיי בטל געווארן אינגאנצן און דאס ווערט נתעורר יעדע יאר דאס איז שביעי של פסח. און ממילא וויבאלד די מלכות שבקליפה איז געווארן געבראכן אינגאנצן כשזה קם זה נופל, האט די מלכות שבקדושה, די שכינה הקדושה, האט געהאט עליה. די ענין פון עליית השכינה האט זיך אנגעהויבן שביעי של פסח, דאס איז די בחינה פון הלל, מפלתן של רשעים, מפלתה של מלכות, וואס דאס איז נאכנישט געווען אפילו ביי די אבות הקדושים, זיי האבן אנגעגרייט די זאך, אבער באמת באמת איז דאס נאכנישט געווען ביז שביעי של פסח. ווייל סיידן זענען אונז ארויסגעגאנגען, אבער די קליפה זאל ווערן געבראכן אינגאנצן, ס'זאל בטל ווערן אינגאנצן, איז נישט געווען, דאס איז נאר געווען שביעי של פסח. אמת באמת מיר ווערן נתעורר, ווארום סיידן נאך קומט מען אן צו גרעסערע מדריגות, אבער ליידער ליידער זיי זענען נאך דא. איז ממילא אז זיי זענען נאך דא קען שפעטער נתעורר ווערן נאכאמאל. אבער ביי שביעי של פסח אז זיי ווערן בטל אינגאנצן באקומען אונז א עליה אויף אזא אופן אז מ'זאל שוין בלייבן דארט. ווייל זיי ווערן בטל. אז ס'איז שוין מער נישטא דער שאור שבעיסה ושעבוד מלכיות, איז בלייבט שוין, קען מען קען מען שוין מגשם זיין דער ענין פון, קען קען מען שוין ארויסגעבן דער רצוננו לעשות רצונך אויף א אופן אז ס'זאל האבן א קיום. דאס דעם דאס איז נתקיים געווארן שביעי של פסח, משפיל גאים עדי ארץ די מלכות שבקליפה, און ממילא מגביה שפלים עדי מרום די מלכות שבקדושה, אז די מלכות שבקדושה זאל האבן א עליה. און יעדער איד איז דאך א חלק פון די שכינה פון די מלכות שבקדושה, יעדער איד זאל האבן א עליה, אפילו ווער ס'איז א בחינה פון א שפחה, ראתה שפחה על הים, מה שראה יחזקאל בן בוזי בנבואה. יעדער איד, יעדער איד קען האבן א תיקון שביעי של פסח. נעשה ונשמע דאס איז קימו וקבלו וואס ס'הייבט זיך אן פורים. ונשמע קולו בא אל הקודש, דער פורים איז דאך אתחלתא דגאולה וואס דארף זיין בדרך הטבע, שפעטער קומט דער פסח וואס איז שלא כדרך הטבע, איז מעלין בקודש ונשמע קולו בא אל הקודש, יעדער איד גייט אריין ביים סדר נאכט, איז פמליא של מעלה קומט קומט אן הערן די קול פון יעדן איד, ווי ער רעדט צו דעם אייבערשטן, ווי ער רעדט צו די קינדער. אבער ונשמע פתגם המלך די בחינה פון מלכות שביעי של פסח כל השבויים חביבין אשר יעשה בכל מלכותו דעמאלטס האבן אלע א תיקון כי רבה הוא בכל הנשים אפילו בחינת שפחה יתן יקר לביניהן אפילו ווער עס האט נאכנישט געהאט דעם תיקון ביים סדר נאכט שביעי של פסח האבן אלע א תיקון מגדול ועד קטן. אונז האבן שוין גערעדט כידוע אסאך מאל די ענין פון פון הלל מפלתן של רשעים די בחינה פון די שירה, ס'איז ביידע די זעלבע בחינה פון קה, דאס איז די בחינה פון קה מפלתן של רשעים, דערפאר קען מען נישט זאגן יעדן טאג הלל, אפילו פורים האט מען עס נישט געקענט זאגן. און פארשטייט זיך אז נישט יום העצמאות, ווייל ווען ס'גייט בדרך הטבע פאסט נישט דער ענין, דער ענין פאסט נאר ווען ס'איז שלא כדרך הטבע, ביז ס'קומט צו צו אויף א אופן פון מפלתה של מלכות אינגאנצן און מפלתה של רשעים, דעמאלטס פאסט דער ענין פון הלל. און דאס איז דארט שביעי של פסח אז מ'קען ברעכן די מלכות שבקליפה. און דאס איז די בחינה וואס הדא הוא דכתיב פיה פתחה בחכמה, פיה די בחינה פון מלכות איז נתעלה געווארן ביז חכמה. און נכון כסאך מאז באז ישיר משה איז אוועקגעשטעלט געווארן די מלכות שבקדושה כשזה קם ונופל, אז מ'האט געבראכן די מלכות שבקליפה, דעמאלטס ווערט אויפגעהויבן די מלכות שבקדושה. און דאס איז דער רמז שביעי של פסח דארף מען ברעכן די מלכות שבקליפה, מ'זאל זיך נישט זוכן סתם רביסטעווע און צו זוכן פאר די וועגן די אייגענע כבוד, מ'זאל זוכן טאקע זיכוי רבים מסירות נפש צו העלפן אידן, דאס איז די ריכטיגע בחינה פון מלכות שבקדושה. שביעי של פסח ברעכט מען דער ענין מ'זאל ניצול ווערן פון מלכות שבקליפה און מ'זאל זוכה זיין צו די אמת'ע בחינה פון מלכות פון מלכות שבקדושה. מ'זאל אז די מלכות זאל מען טאקע נישט מיינען זיך אינגאנצן ושמו שנה מאוד, מ'זאל נאר מיינען צו העלפן א איד במסירות נפש. מ'זאל זיך אינגאנצן נישט זען אין בילד, מ'זאל זען צו העלפן נשמות בזה ובבא. און טאקע סדר נאכט זיצט דאך יעדער איינער פאר זיך מיט די קינדער, קשוט עצמך, מ'איז נאכנישט אין די בחינה פון קשוט אחרים. אבער שביעי של פסח, אחרון של פסח, ממה נפשך, איז מען שוין געזעצן, מ'האט זיך שוין אויסגעמישט מיט אלעמען, און פארקערט, דא הייבט זיך אן די בחינה פון די ספירה פון לכם בין אדם לחבירו מישט זיך אויס, ווייל יעדער איד האט שוין א תיקון, ממילא קען מען זיך שוין אויסמישן מיט אלעמען. א איד וואס ער קומט נאר אין בית מדרש א מאמין קען מען זיך שוין מישן מיט אים. שביעי של פסח מען זאגט ביי די שירה מכון לשבתך פעלת הוי' א העכערע בחינה מקדש אדני כוננו ידיך דער בית השלישי וואס דאס קומט אראפ פון אויבן איז דאך אלעס דער אייבישטער אליין וואס עפעס אז מען האט שוין געזאגט הוי' וואס גייט מען אראפ צו אדני נאר דעמאלטס וועט עס זיין במידת הדין דערפאר וועט עס האבן א קיום דער אדני וועט ווערן נמתק, און באמת באמת מיינט מען דעמאלטס וועט ווערן די יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, בית השלישי תפארת, דאס איז חג חסד גבורה, די יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, ס'וועט ווערן דער יחוד פון תפארת און מלכות, טאקע מכון לשבתך פעלת הוי' מצד אחד און מקדש אדני, ס'וועט ווערן דער יחוד פון הוי' אדני, יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, ווייל כנסת ישראל אלע אידן וועלן האבן א תיקון, ממילא וועט זיין די עליה פון די שכינה בשלימות, איז טאקע מקדש. מכון לשבתך פעלת הוי', מקדש אדני, ס'וועט טאקע זיין ביידע בחינות, ווייל דער יחוד וועט זיין בשלימות, שפת אמת תכון לעד, ווען אלע אידן וועלן האבן א תיקון, ס'וועט שוין זיין כביכול אין די אייגענע כוחות, און פון דעם וועט שוין זיין א קיום. ס'וועט שוין זיין כביכול באתערותא דלתתא, אלע אידן וועלן זיין מתוקן, יחוד יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה. זאגן ווייטער אין די מגילה ווי מיר האלטן ויספר המן את זרש אשתו לכל אוהביו ואת כל אשר קרהו וואס האט אים פאסירט? ער האט זיך נישט געראכטן אויף דעם, אבער ער ער זעהט נאך נישט אז אלעס דער אייבערשטער, אה, טעות, ס'איז טאקע געווען בדרך הטבע, אבער דער איד כאפט, דער איד, אפילו ווען ער לעבט נישט מיט די אמונה, אבער ער הייבט אן צו זעהן נאך א זאך, נאך א זאך, ס'איז טאקע בדרך הטבע, אבער פונקט אהער און פונקט אהין, איז הייבט ער אן צו פארשטיין אז איינער מאכט עס. הייסט אם תלכי מקרי ס'איז אריינלייגן במקרה ס'טו כאפן נאך פעטש נאך פעטש ביז דו שוין מוזן מוזן פארשטיין אז די טבע איז אויך דער אייבערשטער און מידה טובה מרובה בתר הני אזלא ניעותא פונקט פאר די זעלבן מענטש פאסירט אלע צרות הייבט ער אן צו פארשטיין אז ס'אלעס דער אייבערשטער פונקט אין די זעלבן טאג אין די זעלבע טאג גייט אים נישט גוט פון אלע זייטן ס'הייבט אן צו פארשטיין ס'איז דער אייבערשטער. און מידה טובה מרובה, פונקט פאר דעם זעלבן איד קומט גוטס פון אלע זייטן, פונקט פאר דעם זעלבן פאר דעם זעלבן איד, פונקט אין דעם טאג גייט אים גוט פון אלע זייטן, הייבט ער אן צו פארשטיין ס'איז דער אייבערשטער. אבער רשעים אפילו על פתחם של גיהנם, נאך אלץ מיינט ער קראו עס האט אים פאסירט. די חזל זאגן דאך טאקע אויבן, ווייל דאס דאס איז די בחינה פון עמלק אשר קרך. אפילו וואס א מענטש מיט אביסל שכל דארף פארשטיין, עס איז טאקע טבע, אבער ס'קען דאך נישט זיין פונקט אזעלכע זאכן זיך אלעס איבערדרייען פונקט אהער און פונקט אהין, יעדער מענטש מיט אביסל שכל פארשטייט, אבער דער רשע וויל נישט פארשטיין, עס אלעס איז דאך תלוי אין מקרה אשר קרך בדרך. דא מילא ביי המן קען מען עס פארשטיין, אבער אויבן ביי מרדכי וואס שטייט עפעס אז מרדכי האט איבערגעגעבן את כל אשר קרהו, ווי קומט צו מרדכי את אשר קרהו? אויף דעם מוטשען זיך די חזל, זאגן טאקע די חזל, את אשר קרהו מיינט נישט אז מרדכי האט געזאגט את אשר קרהו, נאר ער זאגט וואס ער האט דא צו טון מיט א המן מיט א עמלק את אשר קרהו, ס'איז א מלחמה מיט עמלק, ס'איז נישט קיין טבע וואס דו זאגסט מיר איך זאל זיך נישט גיין רייצן, דאס איז א מלחמה מיט עמלק, דאס איז מן השמים, מען מוז דא גיין מסירות נפש. דער אמת איז, מקרה נישט קיין פראבלעם, יעקב אבינו באנוצט זיך אויך מיט דעם לשון כי יקרא השם אלוקיך, מקרה איז א אמת, בדרך הטבע, נאר מען דארף וויסן אז דער כי יקרא איז אויך השם אלוקיך. בפשטות האט מען שוין געזאגט אויבן ביי מרדכי וואס הייסט את כל אשר קרהו די גאנצע זאך מ'וועט שוין איינגיין יעצט אין דעם נאכאמאל. על כל פנים ויאמרו לו חכמיו זרש אשתו חכמיו מיט אביסל שכל האבן זיי פארשטאנען אז ס'קען נישט זיין, עפעס איז דא מאדנע. פונקט אהער און פונקט אהין, זיי זענען זיי זענען אויך געווען גרויסע רשעים, אבער חכמיו שכל האבן זיי געהאט אביסל מער פון אים, מ'דארף נישט זיין קיין גרויסער צדיק צו פארשטיין אז מ'איז נאר נישט אזא גרויסער רשע ווי המן פארשטייט מען אז ס'קען נישט זיין אז ס'איז במקרה פונקט אהער און פונקט אהין דאס איינער מאכט עס, ויאמרו לו חכמיו וזרש אשתו, אם מזרע היהודים מרדכי אשר לא היתה לנפול לפניו לא תוכל לא כי נפול תפול לפניו. אמרו, ס'איז עפעס דא מאדנע, זיי ווייסן, אונז ווייסן די אמת, ס'איז נישט קיין פ, דאס איז נישט קיין מקרה. די פשט איז אז ביז יעצט איז דיר געגאנגען גוט, פשט מן השמים האט מען מסכים געווען ביז א געוויסע שלב זאל דיר גיין גוט. פון יעצט ביסט שוין אנגעקומען ביז די שיא יעצט גייסטו פאלן, ווייל די אידישע קינדער זיי הייבן אז דו האסט אנגעהויבן פאר זיי, יעצט הייבט אן צו פאר דיר נישט צו גיין גוט, יעצט הייבט אן פאר די אידן צו גיין גוט, ווייל די אידן ווען ס'הייבט איז איז טאקע תחילתן יסורים, אבער ווען וסופן שלווה ווען ס'הייבט זיך שוין אן די שלווה איז דאס שוין שלווה ביזן סוף, בסופו של דבר וועט נאר זיין גוט פאר די אידן כי נפול תפול לפניו ווען דו וועסט פאלן, ווייל ווען די ווען יעצט הייבט זיך אן אז די מלכות שבקליפה הייבט אן צו פאלן, און דעמאלטס די מלכות די מלכות שבקדושה הייבט אן צו ווערן נתעלה. נאר עדיין דארט איז אלעס געווען בדרך הסתר דערפאר קען מען נישט זאגן די הלל, די הלל קען מען נאר זאגן ווען ס'איז שלא כדרך הטבע. אבער יעצט שביעי של פסח מ'איז זוכה צו די זעלבע זאך שלא כדרך הטבע אז מ'קען זאגן הלל. און באמת באמת שביעי של פסח איז אויכעט אין גומרין את ההלל. אבער מ'זאגט די בחינה פון די שירה דאס איז די בחינה פון הלל. די ערשטע טאג מאכט מען עס מיט הלל, און שביעי של פסח מיט שירה וואס מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל ואין כאן המקום להרחיב ס'איז די זעלבע בחינה עזוב וזמרת קה. זאגט רש"י אמרו אומה זו נמשלו לכוכבים ולעפר כשהם יורדים יורדים עד לעפר כשהם עולים עולים עד לרקיע ועד לכוכבים. אידן האבן נישט צוטון מיט דרך הטבע. אפילו נארמאל זאגט מען, ווי דער חתם סופר, אז ס'איז כמעט נישטא אזעלכע גרויסע רשעים וואס מ'זאל משנה זיין די דרך הטבע לרעה וועגן זיי, דאס איז געזאגט געווארן מענטשן פרייוועט, אבער אוודאי די כלל ישראל באופן כללי איז איז אוודאי כלל ישראל באופן כללי האט נישט קיין שייכות מיט דרך הטבע, גייען זיי בדרך התורה זענען זיי זוכה אויפן גוטן אופן צו ניסים ונפלאות שלא כדרך הטבע, און חס ושלום פארקערט אזוי ווי די לאגער וכו' איז השם ישמרינו ויצילנו, כלל ישראל מיט טבע האט נישט קיין שום שייכות. ווייל דער אייבישטער מיכאל איז שר ישראל איז דא א געוויסע בחינה, אבער באמת באמת איז דער אייבישטער שר ישראל, מילא דער אייבישטער איז הוויה דאס איז השם העצם האט נישט קיין שום שייכות מיט דרך הטבע, מילא אזוי ווי מ'זעט די לאגער אזוי אזוי ווי מ'זעט די אלע זאכן, און ממילא דאס וואס זיי געזאגט קוקט טאקע אויס בדרך הטבע אבער באמת איז אלעס נאר כאילו ס'נישטא קיין טבע. ביז יעצט איז די פשט אז די אידן זענען נישט געווען בסדר ביסטו געווארן גרויס. אבער יעצט אז די אידן האבן אנגעהויבן צו תשובה טוהן, גייסטו כאפן דעם זעץ האט גארנישט צו טוהן מיט טבע, יעצט וועסטו זעהן ס'איז נישט נאר די מעשה, יעצט וועסטו זעהן דו גייסט האבן ס'גייט זיין מחיית עמלק אינגאנצן, ס'גייט נישט בלייבן קיין זכר פון דיר, און די אידן גייען נתעלה ווערן ביזן סוף. און אזוי ווי מ'האט נאך נאר אנגעהויבן צו רעדן מ'האט זיי אריינגעלייגט די ריכטיגע ווערטער אין מויל עודם מדברים עמו ותריסר המלך הגיע טאקע דער מלכו של עולם און מ'הייבט שוין אחישנה מ'הייבט שוין אן יעצט שביעי של פסח צו מאכן די בחינה ויביאו לי לאבי את המן על המשתה אשר עשתה אסתר עדיין רעדט ער זיך נאך איין ביז די לעצטע רגע אז ס'גייט אים זיין גוט אבער ער כאפט נישט און ברענגט אלעס נאר כאילו מ'גייט אים אפווישן אז קיין זכר וועט נישט בלייבן פון זיי. דא וויל איך נאר ענדיגן מיט א זאך וואס איך זאג עס אלעמאל, ס'איז א טעות מ'זאגט עס אין סאטמאר, איך ווייס, כשעולים כשיורדים, אז א איד קען זיין ערגער פון א גוי, אבער באמת איז ס'איז א פשוטע סילוף און ס'איז מגלה פנים בתורה שלא כהלכה. ווער ס'קוקט נאך אין די גמרא מגילה נישט פון דעם רעדט מען, מ'רעדט פון די מזל, אוודאי דאס ווייסט מען פון מגיד אז דער ערגסטער איד איז בעסער פון בעסטן גוי. מען רעדט נישט פון די 20% ערב רב זענען טאקע ממש עמלקים, דאס די זענען נישט קיין מאמינים אין שלושת עשרה עיקרים, און אמאל איז דא נישט קיין מאמינים און זיי האבן יא א שורש בקדושה, אבער א גרויס חלק פון די נישט קיין מאמינים זענען עמלקים זיי וועלן קיינמאל נישט האבן קיין תיקון. אבער למעשה נארמאל א איד וואס איז נאר א מאמין אפילו ער היט נישט גארנישט, איז דארף מען וויסן, נישט אויף דעם איז געזאגט געווארן. נאר וואס רש"י מיט די חז"ל זאגן רעדט מען נישט פון דעם, מען רעדט פון די מזל, ווען די אידן גייט גוט איז שלא כדרך הטבע, און ווען ס'גייט נישט גוט חס ושלום קען עס אויך זיין שלא כדרך הטבע. אידן מיט טבע האט נישט קיין שום שייכות, אבער אפילו ווען ס'קוקט אויס טבע איז דאס נישט קיין טבע, אידן מיט טבע האט נישט קיין שום שייכות. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע. די יורדים עד לעפר האט מען שוין יוצא געווען, די חבלי משיח האט מען שוין יוצא געווען, די לאגער איז געווען מלחמת גוג ומגוג, נאכדעם האט מען זוכה געווען צוריקצוקומען אויף ארץ ישראל, ס'האט זיך אנגעהויבן די אתחלתא דגאולה, די בחינה פון פורים אויף אזא געמיינעם אופן, וואס ס'הייבט זיך אן די אתחלתא דגאולה דארף זיין דווקא בדרך הטבע אויף אזא געמיינעם אופן, אבער יעצט קומט מען שוין אן צו חודש ניסן צו די גאולה השלימה וואס דארף זיין על טהרת הקודש שלא כדרך הטבע, זאל דער אייבערשטער העלפן עס זאל זיין אין בן דוד בא עד שתכלה מלכות הזלה מישראל, די מלכות הזלה וואס האט געדארפט זיין די אתחלתא דגאולה איז נאר געווען א מעבר, שוין די העכסטע צייט ס'זאל בטל ווערן, זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע יעצט זאל מען זוכה זיין צו די גאולה השלימה, גאולה האמיתית, מען זאל זוכה זיין צו אלע ישועות צו קריעת ים סוף, און צו אלע ישועות צו די התגלות אלוקות וואס איז געווען ביי קריעת ים סוף, מען זאל זוכה זיין טאקע אין בן דוד בא עד שתכלה מלכות הזלה מישראל, אז די מלכות שב די מלכות שבקליפה זאל כאפן א זעץ ס'זאל בטל ווערן אינגאנצן, מען זאל זוכה זיין צו אלע ישועות צו די מלכות שבקדושה, וואס איז די בחינה פון משיח בן יוסף און משיח בן דוד, וירא ישראל ביום ההוא, דווקא אין דעם יום קען זיין דער ענין, דער טאג וואס האט ביידע בחינות, מצד אחד אין די ספירה האלט מען נאך יסוד, מצד מצד שני אין פסח האלט מען שוין אין מלכות, יסוד און מלכות דארף זיין משיח בן יוסף און משיח בן דוד, אין דעם טאג קען כאפן די מלכות שבקליפה א זעץ, און די מלכות שבקדושה די בחינה פון משיח וועט זיין דווקא אין דעם טאג, זאל דער אייבערשטער העלפן ויושע השם ביום ההוא מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.